pa ia o le kalesia. Ia e me sei foi pa ia o soa malolo tatu ta pua I fatasi le lita iau. Le malu mai foi au whainga luenga I sunga I whaife au au mo latu au ainga. Ia o si tapo inga malu mai foi o Samoa I lungo le upenga tu whailangi e whaafei loa I atuai lo utou mamalu. I extend warm greetings once again on behalf of the congregation of Etena Fou. Through the Spirit, in the name of Jesus Christ our Lord, we greet you. God is good, people. E le leile tua. Te manatu tatu o feo fo le leile o le tua. Go extend and share. Tell them that God loves you. Yeah, and so do I. God is good and all the time. God is awesome. Let's tell everybody. Let us worship. Io to falele atu ile ilo tatu utua. Io to wifo atu ile me e tu waiona au e pa ia lava o ia. The Lord is King. Let the nations tremble. Let them praise your great and awesome name. Your name is holy. Exalt the Lord our God and worship at his holy mountain in Jerusalem. For the Lord our God is holy. Let us pray. We tremble at your majestic and holy ways. We stand in awe at your amazing grace.
O God of Trinity who unifies us at the cross, we welcome you with open hearts to enter the souls of our lives as we set forth in worship. Gift us with the power of understanding so our minds will be in tune with thy spirit. In Jesus Christ our Lord we humbly pray. E ngā tete le tangata i le matautia ma le sirisiri ese o la wafio. E whaange tia langona a wā e ofo ngia o ngā luenga mamana. Le tua torutasi pa iai o le tālo sanga. Whaupenga ina i mātou i lo mana malama. Ina ia sulu ia ai lo mātou wola e tautuaina lo finangalo i so se ala. Yesu ke riso le ali i whaola wa mātou tatalo atuai. Amene, ma amene. Tātou vivi ma whaaftai le tua i le pese o saunia le tātou au whai pese o le viinga i a te ia. Yeah.
Ia, Malepeai le iku I le awa. A le sila whanga aki ale langi le fio. Le kua ka male alo, male angang sa. Kulonga le fio mai o Salamo yung kupu maungai. Ka ko mafuka ngai ka au ia wa pa ia sa o ele lau fangoa le Etena Fou. Sunga foi le sunga ko inga ya Ailao Malepeai mal fa ko ya Doris ko Tofaeono yo ma ko fa le nganga o le Etena Fou. So sunga ya wa o fa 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 ko malolo ya ko fa ko inga ya eliapo wa lang mai ki sa ya ia le karesia le fiunga kia whika kai whongo o whiunga kia kong kai ia malu le karesia ngā ia ngā kai aurangi au mga kua leo karai le I ka lunga leo o ke le ka lunga I pe I re karawhia ngai le ingoa mal whainga ka lunga. Ka lunga le salo ko kere ka ko le malama I ka lunga ngai ngai ka misi ka ko ngai whang ngai ngai whatever ya sola ka lunga ka ole ai ngo fie ka lunga le whai le niu e kipi mene niu sa nga mai le fisi lunga kung kumol niu fisi esel pao fisi esel mal le fusi le kingol niu I ari mai le angole me maluru le kongol o fa kule le malai ai ko ko I makau le ai fa ngala kau e velo ai foi le ia kule vai po ia kule nga kau wal niu sa ia ke le kau e roku se le pao ia ku foi le niu le ku malo le niu se longa e ku le angol nga o ku le kau ngale mo le upo le kungu ele o fusinga ele o fisinga a o le usinga o lo inga fam kala ele sko ko fanga ele o se mo foi ni sua ko sunga ko inga male karisia ai ngol ku ngole lo fo le ku kai mero ko soi fua mo ka ko wola le yer kai au ngei ya whakimangalo ia le awanga I salmurianga se kau wham kalanga o le ngaruenga whai pēa whionga ki a Kongo o le asia lea ka kongu loku I lea sa ma lea sa so e fua manguia le sunga ko inga ma le whaikua kai so e fua manguia o ao whai au wa o ao so e fua manguia ki ngā makua ko e whaikua malolo lo so I fua manguia uma le kālesia Yo foi ngai ka ko ki ngā makua lo ka o koe whala e fui koe ainga. Lofa pere a kua lo mauare. Whasiringa al malos. Fie foi le nganga le wawai ak. Ia o ka ko mafuka mai. Masi o ka ko ki ngā makua. Ia marua papa. Whalakua le sunga le whawhia ngainga. Sio ka mafa le nganga ia kua fongo le malu. Ua malango mai foi ki a saa. Ma kua ngā whale nganga le mako ngu ia mangawe. Ia o maho fo se kala ia o musu o ia fa ia kala. Ai. O le lofa ngā le kua. O whale ni ka e o inga o lua. Na ngonga pere leo rama. O le malanga le maliu malioki. Ingisi o ka ko kau ai. Ai o le lofa ai o le koe ko kongo o le Etena Fou. He o mālor kau kaia e lau sunga koe inga. Lau whainga renga. O wha e mawha kau kaia le whōlaunga le Etena Fou e o mai ngai kaimi. O la o ko ngā ruenga whai pēr kui o le mulpapanga I le kua. Kāro sanga. Ia o ale manguia. O le kāre sia lea pa ka ko i ngi kai au. Ia o le kala ngā o le asi singa.
Askai me o ngei aso, o ngei kaulanga, ale kapoinga. Ia, na ko whafonga, ko whangolongo, le aso ia, o mai na fionga pa ia le kua, le a kom kauinga i ka kau le sunga ko inga. Ia o kara, ale ako ngu. Ia wa ia le uma kasi e whanga le mangu o lolo whiri. Ia wang le whafonganga, le au fia i le lako wharangolongo man, mako whangolongo ia fionga pa ia le kua. Ia o le Afrika i kunga e nau sunga. Ia manguera ka poinga. Ia whafkai. Whaftai mole. Ngā luenga ma e a peo na tuleisa unoa lau a fionga le te whono. O manino le whaafonga o le mātu whaalongo le. Le soifua maloloina le ka le sia. Ia wale ngata I lea wa pa I lawa I pa I o tau a inga. Ai me se fo I la tau au whanga potopoto le ni tai au. Ia watu ele wha malo tele le ngā luenga lo fitai tunga I peo lo tau mamalu. Ia I le sa pati ma le vai aso. Anga le leile tua, ia maua pel manatu. Good morning, Tala. Thank you for coming to God's house. God's house is a house of refuge. To manga I uma e lo mafatia. Ia lo saisaitia, pena maua. Le mori mau, ia, o toi a whea I tātou le malanga le maliu maleoti. O le ngata I te tonu o tātou tau ainga. Ai wo o lava le vala au le tui lana au whainga luenga pa ia. Mana tua I male alofa, lana au na o te oto atu, e skielu. Ia whaapea fo I le tina e whaasino si o mātou nuu I whanga I tua. Le whare tua I a pinto, whano. Ma le tō tele o tau ainga. Ia wafe moe le nei vaitau le malanga le maliu maleoti. Au mai se tātu saili. O mai se tātu oi saili, ma su e ifo le ufi o le wha moe moe. O lo to oto aile le FILEMU, ma le wha mei senga le tua. Tātu tatalu. Fa mai wa peo se ia I fola sia I malai lau wha afafonga. I la mātou fe solo tai. Fa mai wa e whaitau ina fo I le loi mata, wa e utu I whangu. Wa e tā ofi mau ia I mātou le tua, a o mātou whea ngai ma le whainga tā ma le pōpuanga. E le whaula I lau a fio le tua, o maftanga ma longona whapenei. A wai, e to o manga I lau a fio ma tā uputu ngā le tua le ola. Sa mātou ma moi manu, a saufia mai mala le tua. Wo ia mawhai nai le wha maftanga. O to e se ai fo I le mawhana whana o whale maainga. Ai ta ma, a lofa tu no ai whaafetai. Whaafetai po le ala matui tui e o lava I le oti. Mātou FILEMU mai ate oe. Whaafetai mo le awa no wa maua. Wa tui tāla I pui o lau whale te talo. Se I mapu ma malo lo mai lau whanau. Mai le nawa I aso ele e whaingo fieta ma. Lo mātou wholaunga. Sa lilo I manatu. O le ato e sea e pele I o mātou loto ma nganga. Ai mātou le whai manatu le tua. E le whai loto. Ai pāfta iai mātou I tū ngāma le matu I tui ia o le ola. Le ei o ai e o le a mātou le liu masuru whai ai. Le elango nai le angango le whaafta I lo neiru lotu. A wā umana e tapena. Wa umana e sauni. Le ala fo I lea o lau whafonga. Ia mātou lotu ti tele. Awane I mātou mātata. Wa umana e manu malo e o le tunga mau. Le e whai wāwenga, hei le tua whaaftai mo le tō manga, whaaftai mo le lotu tele, whaafetai I lo malabalamba, o lo sulu ia pēa lo mātou pōngi sā. Leo ātalo le mori mau le neitai au le soifua ma le tausinga o lau a fio.
O le nei nuu, ai mese le mamalu o tau ainga wa mātou whaita po inga whatasi. Whaaftai ta maa, i le soifua ma le olo wa whaasili le nei tahau. Wa mau ai le nei potputonga, i te tono le meota pa ia whaasino i a te oe le tua o le tolutasi. Vi ia la wa fio le tua ono wa lasi au whaamanuianga. Wa le mawhaita wina le nei nuu ai meisi ona tau ainga. Sa moa wau whanga poto e o lava i mātou i le nei whangaloa. Le mamalu o lau fio wa moli mawina. Le pa ia ma le matautia sili ese o lau fio wa whai lea mau ofu. Ai wa nofo mao whai le tangata. I lo tu noa ai meisi o lea lofa lo tuli loa. Whaaftai ta ma i le soifua malolo ina. O le aulu sina. I a nisi o lo tausi tua i ainga mawhale. O lea wa tau mawhai mai lava. Le to tele le nei tae au wai le ngalo le vaipuna o le ola. Me o lo mafua mai ailo mātou malosi. O lea ua mātou lufale se isula ilo ulofa ma lo wanga le lei e ala i le nei tapo inga ta ma. Mātou vi ia la ua fio no le mea lofo a mātou whanau. E ui ana mātou longona le le wha maoli ma le mātou whatalele. Ai whaaftai o wao tō whinga ia na tō mai la ua fio. Whaaftai le tua mo le nei a ai. Whaaftai mo le nei au lotu. Ua mawhai ai o na mātou poto. Ua avea maufi whata le tua ina ia malu pui ai a mātou whanau. Mai le fili mana au lo si mi ai mātou. Ai ua avea mamalai. E whiofo whai ai. Suala upule ai. I winga ma fionga ia. Pa ia o lau wa fio. E mawaile manatu. Mawaile wha moe. Mawaile lotu tele. Mātou te tau fituli ai le neiso i whanga le tu mau. Sili o nā mea uma le taulanga pa ia. Le soi fua ofo o lau wa fio e ala ia Yesu. O leane e awina mai ai le tua lo walo pele to tasi. Se i tapena ina le lalo langi. Malona wha le tonu. Ia tu mau i lau fio le viinga, le wha manuuma le wha netanga nei se iao i le wha wavau. Le tua o le alofai, alofa tu no ai, e muti vale lo walofa, a o lo wanga le lei e wha mahoni, ta ma, o ni i tau ma mao ma i mātou le nei vai tau. Walangona le wha wavau, ma le mawhatia o mātou loto, ia tau a auina i mātou, i le mawhana whanau a au. Le ie fono ti ngā, o loto wanuti mamoia. Ia lawa lunga le mātou wola fi whaambanga loai. Ai e utupupu ina le tua, le mativa ma le whanau noa. Ia ua whau masoloi le mātou whamoimoe. Alo whangia le tua, le mamalu le au whainga luenga ua e whaa, mana vaina ana whiau. Alo whangia fio anga manu ma e kane sia na e tutofina, ia lātou leo ina. Mana tua ma le alofa a inga i tutitele mai tutaulangi. Ia ile nei vai tau le whainga o fie. Ta tai pēr le lātou sila, manino la mātou vaai. I le tunga mautu fua le ato le manu malo, e mātou te toe manu malo ai. Mātou te tālo fo i lele ie, i alo whangia. Ia whaafua lewa le soi fua ma le ola, o a mātou ta māmo o mātou tina. Ua pula la ngoto le soi fua ma le malosi, mātou tu vai i a te oe te mā. Ia no fo ia pele no foa tā vita, maali ia i le mātou whaalongo, le taita ingo whale maainga, ia a o se whautuanga ma se tu ua lalo mo le ngaluenga. Ta talo mo le neiva yasu e le whaingo fie, wha malu mai le anganga o lawa fio i ta mao le nu. To toa fina ngalo, fi le mu o la tulotu. A o mātou tuli vai i ate oe, ia utu
I lau tumu ato toha. E le whaingofi, matitivo o mātou lima, le lava whaasoa le te mao ainga, whai wavenga lau a fio le tua, I lau au lotu malona wha moe moe. Le tua lalo foi o tina, e aule ina I lau, au maia le fautuanga, ia e whai masei le ri e. Tupulanga tama matene vai malima ina le nei ngā luenga. Ia maua le lātou fia manino le vaaima le whaalongo. Ia vea ma potu whaiaonga o potu aonga le ngā luenga lo whenga iai le nei vai aso. Mātu tatalo mo le mamalu lea. O whaatasi le nei tai au. Tala lua le mafutanga se temi o mua fe au mga luenga le nei vai aso whanau I tonu o potu aonga. Leo ina le tua I lātou. I eilo manuiha. Tama whanau le nei lau ele. Lo mātu mamoli atu pe I o aolofa. A wase manuia. Sa ili te tonu o potua aunga, te tonu o whale whainga luenga. E o lava I vaenga au le malo tele Amerika. Ta ma o a mātu mea tausi ia. Malu puipuia I la tome ia saunga le mu mai pea. Le mātu te talo le li e. Anga le leila ua fio le lalo langi. Sa moa uma I lua. Ia mātu I loa oe. Ia mātu wafa ma mata tau ia te oe. Ia mātu sa ilif so soani ma toa manga ia te oe. E manui ai mea uma mātu te whaia. Sau se teimi. O le ase upu. Sau noa whetalai. Ai whao ngāle vai vai o lo wātali. E au wala mai ai le whe au God. Wow. Speak life and grant us that light to overcome the darkness that has overwhelmed our lives today. We ask for your blessings. We ask for your peace. We humbly ask for your comfort, your healing upon all who are in the house of the Lord today. Everyone has their problems. May you be our problem solver. Teach us to be humble. Teach us to love. Continue to teach us to serve and forgive. Forgive us for our sins, for there are many. And let us forgive others just like how we've been forgiven. La matu tatalo, te mafa mangalo. E le tufa maunga o le mauti noa wa whaia lava ma le mana malama o mātu se. E vea e hia le soi fuapa I o lo walo pele. O Iesu le kiriso. Ia whai lea matau langa o le nei tai au. Ina ia mama ngalo ai mātou. I lo walofa muti vai. Ono Iesu. Wala tuaila mātou tatalo. Amen.
Tātou toi pese, le pese o saunia lau fai pese, o le viinga i le tua. Ole whaitauina le tusi pa ia. Tu sai fo e mat whaasolonga le tātou tusi whaitau asu. Ia o le Salamo, iwa se funu malvalu. Le lau tusi a Salamo, iwa se funu malvalu, a o le tasi se i o atu i le whai upo e iwa. O le a tātou whaitau whelafulafua i ai. Our OT passage, the book of Psalms 98, 1 to verse 9, we will read from our Psalm 1 Bible. Whaafonga maia, ina whionga pa ia o le tātou o tua. I o tau pe pese atu, i le li i le pese fō. A wau wāwenga na whaia. O lona a ao tamatau, o lona lava a ao pa ia, o ia whaia i le o la tanga. Na ia mana tuolo na alofa malona wha mauni i le aingo Israel. Wa i loe tulu inga umo le lalolangi o le olatanga mai lo tātou o tua.
I o tau fai pesenga I le kitara. O le kitara ma le leo le pese. I ta alili le sami atoa ma me uma o tumu ai. O le atu laulau atoa ma e ono nofo ai. Fai puiva. Ioane se fulu ma le wha o le atu e amata mai le whaitau mai le lua se fulu lima se o atu le tolu se fulu ma le tasi. New Testament passage, the Gospel of John, chapter 14, verses 25 to verse 31. We again shall read from our Samoan Bible. For mai o mea ia wa o whai atu ia te o tau manu o tātou na nofo ma o tau. O te tuina atu ia te o tau le manuia, o loo manuia o te avatu ai ia te o tau. O te le avatu ia te o tau whaapei o na avatu e le lalolangi. Aua le atu atu vale o tau loto, aua foe I tau te mātatau. Wa o whai atu wai nei ia te o tau a o le taunu. I nei o tau tali tonu mai pe a taunu. Tolu sun matasi. Sing to the Lord a new song, for He has done marvelous things. His right hand and His holy arm have worked salvation for us. The Lord has made known His salvation and revealed His righteousness to the nations. He has remembered His love and His faithfulness to the house of Israel. All the ends of earth have seen the salvation of our God. Shout for joy to the Lord, all the earth. O a fionga pa ia le tua. Ia ngā lue mawhasoswani mai pēlo nā nganga. Ina ia whaapupula ma whaamatala. Ia a wāna fionga e pēo na tātu whaalonga ma whaitau wai le nei tai au. Ia I le tua pēa le viinga, le whaamanu ma le whaanetanga. Nei se ia o I le whaavavau lava. Amen. What a week it was. Le nava yaso sa tātou whengai ai malona le whaingo fia whaaftai le tua mo tau a au mai le tō soi fuama le tātou malos. Le wa tātou whsanga ai lumo nuu ai le o tua. Tō e vatu lava le anganga whaaftai le pa io le kālesia. Ia ai mese o tātou ta māmatina mātutua. Le whaamalo lo mai. Whaaftai le sangi mai a wale tua ma le tāpua inga, ia whai lea ma le songa mo I mātolo o talavau ma whanau, ia aone I muta aua fo ina I vai, le ulu whale mai le whale o le tua. Aolo nei tai au. Ia olo vali mai pēa le tusi whaitau waso mo oe maule, le mata upo pese. Still teaching on the songs, the different songs. We spoke about songs. I yaso mavaile pese a mose ia malenu ia lewa tatu anga ile le tamatu special o ta vita
Le o whaamatua ai tu sai foi male. Le taitainga o le tusi whaitawaso. I le lautusi lava leo le Salamo iwa sifunu marvalu. I will whautula le whaipoe wha. Listen. It says that shout to the Lord, all the earth, and break out. It says break out in praise and sing for joy. I alalanga I le lalo langi uma, I leo tele. Ma I alalanga fia ma ia whaipesenga. O le manu lau tifa mai o le pese o le FILEMU. But when they translated to English, it said the songs of silence, ele fia la o le silence. Because ese le silence, ese le FILEMU. So it's a song of peace. O le pese o le FILEMU and the song of peace. You guys are sitting here today. My daughter Tala is sitting here today and her heart is torn. I just want to reiterate the words of Jesus. In the time of trial and turmoil of the people, especially his disciples, he spoke aloud and said, as recorded in the book of John, peace I leave with you. My peace I give you. I do not give it to you as the world gives. Do not let your hearts be troubled. Do not be afraid. Upo Yesu fo mai le tusia yoale. Mai o te tuina atu ia te outou le manuia. O lo manuia o te avatu ia te outou. O te le avatu e pei o le lalo langi. O le atu atu vale o tau loto. O foi nei o tau mātatau. For mai o le pese o le FILEMU. Le manu lautile na, the song of peace. O lo whaongaina le upo le peace. I le ngangana Peritania as I read. Ai a mai alola ia le tutono le tuspa ia Samoa. Ua whaaliliuina I tātou le upo le peace. I le upo le manuia. Ua le whaonga le FILEMU. But ua iei le terminology le o le manuia. O te tuinatu ia te outou le manuia. O lo manuia o te tuinatu le mo outou. O le upo le FILEMU I le ngangana Samoa. O lo whaaliliuina mai le tuspa ia. O le upo leo le shalom I le ngangana a e Peru. O le winga la le upo leo le shalom. I le ngangana fa e Peru. E le ngata la le FILEMU mai taua po ni vesi po ni fitaua inga. I le vau tangata po le whainga malo. Ai lo whaata taule I le mele tau le nofo le lei. Le nofo le lei ma le whaalo whani o me uma. Ina wa ato toa na maua se le lenga. Le manuia. Ma le toa FILEMU o me uma. Fa mai la le awa inga, fa mai a maua le shalom lea. Le se me popole ai. E sufi au e fili mana au. E le ngai yoi lava o e le shalom lea. Le te le popole lava. E le eifo I se matatau po se fefefe I le tangata zoifua. La tolo o maua le shalom lea. Ai fa mai a wana nofo le lei. A wao so tanga le lei. Ua mawhana ma whealo whani. Fa mai wa lato wola I le oli ma ola le fia. Ia wale si o si o manga lo lato soifua ma olai. That is the manuia. That is the shalom. That is the FILEMU faletua. That was the basis I le psalm lea. Le pese le na tusi le valu, le iwa sifunu marvalu, I le lau tusi a Salamo. O le pese a le tangata wala ngona le FILEMU. Le tangata wa whaato a FILEMU ina o ia, mai le shalom a le tua. You can be encountering problems right now, but promise me, David experienced them all. But this was his writings. In the midst of sufferings, in the midst of his turmoils, for Maya, shout to the Lord all the earth.
break out in praise and sing for joy. Na alanga lava tavita, for mai le tusia salamo, ia alalanga le lalolangi uma i le lii. O wane i leo iti, ai whamai ia leo titele. Ia alalanga fia, shout, ia whai pesenga, i le mea whaasino tonu wa i le viinga. We've all experienced life's hardships. O le mea leo le mativa le ia sisi na saufia mai ai. Na tātou mafuta uma le mele tau le mativa, le whalo, le whasoa, le lava, le tāngo lima, i tupe ma le whamoimoe, o le mawhai na tausi le lei a inga tutongi pili, whai me wha le lotu. O nā tu popole ai leo le mawhauwhau. O le a whaafea nei na whai leo la. Then out of nowhere, sau le la vei. Se la vea i sa lilo i lo mawhauwhau, e lilo foi lo na awala mai. O leo tele la le whaasoa. O malo lo ai le atungalunga lenga sa iai. O na langona ai le awa, o le fia o le mawha matalaina. Mai o le loto la toi o le oto Yesu na patua oi. Awa le wa overwhelmed nei le fia. Le loto o malie. Wa ngase ai le papole sa iai. That's the context of our Psalms. Whapena tōnu lava le longona le no o i le loto le whaisalamo. Le whaisalamo i lana sila atu i le no o le tua wa ai atu o matua mate lava le whamoe. He saw no future in the people of God. Wale eise whamoe na o le pangatia ma le mawhatia o lo oftaia i mai latou. Au le salamo, le whaisalamo o na langona le whaingofia o le ola. Mai na o le ola palaina ma le mativa. Wawa ai atu fo ia mionga tangata. Wa atili ayo na nuti palaina le wha moe. Neo langa fo mai wa whai ma mesu o malia ia i la tole ang sala. Ao le wha tua fo i wale mtua te ngia mai o i la tole nu filia le tua. Le manosi o le ola mativa. Le ola wa pupuanga. Fo mai wale ma whai lawa i le wha tua. O na manu malo I fitai o le ola. As we all know, le mea ngata I le malo si o le tangata. That's where God only begins. O le tala le whaisalamo. Whamai le I malo lo. E le I malo lo na sa ili to manga I se psoswani mai le tua. E ui le mātango fio le tali mai o le nu. E fo mai wa, avenge ai le tua lo nātunga lunga. Mai wa whaatoa FILEMU ina I le tua o lona whamoe. A person who did not move in the midst of his darkness and trials and tribulations, but just sat there in the peace of God. He believed that there will be a day where God will rescue and deliver and intercede. Ia I lona whaingatā ma le pupuanga. My community, we can't get the shalom. We can't experience the peace of God unless we are at peace with God. Si o lisi le whale tonu le lo iei nei. Le manino a upu whamai a Yesu o te tui natu I ate o tō. I have given you the peace. I have equipped you with the tools. E tau lai me uma, whaafea ngai ma me uma. But the problem is, o whaalango lango tātou ia tātou. That's the problem. We're our worst enemy. If ta ia ilo mapupo ngā, o whaamoe le tā malosi. O whaamoe le tā iloa. Ai wangalo ai le mana tai leo le tua. Lena manino ai upul whaisalamo whamai se so ia. FILEMU. People, be still. Be still. And know that God is God. Ele mawhai wasn't even our battle to begin with. He's trying to fight on our behalf. But we're in the way of him interceding and coming in to fight on our behalf.
O po sakalia fo mai se le o le malosi e fai ai. Fo mai le o se loa e fai, le o se fita e fai ai, fo mai a, vai le nganga. Vai le nganga o le tua. Another problem that's occurring and it's increasing in our lives right now. O le mawhai e ona langi se vi inga I le tua. Ngō o tātou whao vi inga mai le tua. Today people don't sing praises to God, but they sing their own praises. You sing and you steal and rob praises from God. Te le longona lava se FILEMU ma se Salamo te ele asia oe. O isi e whale velave lo whea ngai matatou. O le mawhai na pua ina ma la langa mai se vi inga tau I le tua. A wawa ngofo ara tangata ma whao le vi inga I whasino I le tua. A wha mai le tala Salamo. Wha mai le vi inga na whau mai. I teimi na le taunga le mua I le ola. Le au fi ai. Wha amate ma whaina mo se vi inga o le tua. A o e mawhatia ma o wola I le puapuanga. Can we erect a praise, a hymn to our God when we are still encountering our sufferings, the loss of a loved one, the loss of our child, our family members, or even something that you're experiencing at work or at school is not in your favor? Can you find praise in God at that moment? Our story for today says that David found it. David was able to unveil and release the praise to God because he was at peace with God. Ai tātou mawale shalom le FILEMU lea o lena foa I mai e Yesu fo mai o te tui natu ia te o tole manuia. I give you my peace. It's not the peace of the world, but it is a peace that will overcome the problems of the world. Le mamalue o lau fia, o le wha moe moe le nao le nei tai au, o le pese o le FILEMU. The songs of peace, for mai o pese na lalanga mai te tonu o pupuanga. Le pupuanga o le tangata malona mawhatia, o lo to o manga mamoli mawina pea, le toa FILEMU mai le tua. You will never have the peace of God until you are at peace in God. Ia wha manuia le tua, ma wha lautele lo tau silafia, ia wale mata upo le nei tai au. Le mamalue lau fia, ai meise I tātou, lo loto wha vavau. Fo mai ea le whai ungo le whai upo, au tau te mātatau, au tau te atua tu vale. A wale wa utu inatu la ufsosani, e ale I lona FILEMU, e whawhea ngai ai ma me uma. O le pese, saunia, e le au whai pese.
saunia ma te pena mai le malosi wopo iai. E te nea I la wafia o le nei wha moe moe. Ma tu te talo wha ia. Wha ia. Ma I e sama wha ia mai. Ai a wala mai aiso la tō manuia. E ala I la wafia o Yesu le mātu whainga tauranga. Amen. Tā lofa Etena Fou. E se lo fia I mai kia lo vai. Filang nang wa. E mtau foi le sungal to ina male tu la I mai nungal pula. Ia nona la e male mai. Se ma ngai o mai kia. Ai mo le fionga te taifono mo ranga le mai lo mu. Si ilunga ku ilalo milu me pe o vai a Trump ma. Ma nganga foi lunga le mai. E se le mako ngō fia le kai au. Ai, ke mangaku e, ke le to ia wha ia pō le kai au ma le aso pa ia ma man. Mai au ngā, sa ngō ma whikalai le fionga ke whonga kusai marangi kai au ma le aso. Wāni ma liu mai ma le awhio mai ma kala mai au. Pa ia le atunu. Ang lau whawhonganga I lunga lea o Samoa, e mese Etena Fou, ma le tātou nu lotu le nei tai au. Mai a whoion malelele, upo le tala nei, upo le ola le nei aso, pēna mori mai ala na wauna to ina. O manatu leo waonga tasi le tia ma le umeli, o wanga luenga le tai au ma le aso. Matango fia leo le tua, tātou moli mawina le nei tai au. Pesenga, e ona masani on tātou pese ai a soumba. God is good, church. All the time. God is good, church. All the time. Ai, ola, ma lofa haftai. Haftai le so tawau le tanga aluenga. Ia le taulanga sitia I le tua. Tātou o mai, ia si le viinga ma le whaftai le tua walo na lofa. E le ima vai mo e mao yaso uma. Wha mo moe le nawa yaso o tūnai. Ma walunga le alofo le tua o loa sasa. I alo ma whanau ma le wha mo moe. Suatu sunga toina e mese sunga le teitai. O le aonga sasa ma le utalavou. Wha mo moe le nawa yaso. Matango fie le alofo le tua. Le fo ua ta whalongo le neita au. Le anga le leo le tuam. Lona te mau ainga. Pao loa ina ai pea. Le ola whale nganga le kalesia. Ia wale nei vai tau ma le tātou mawhtanga. Tu mau ia te ia le viinga. Nei maso uma. E mana tu ai ti unga. Pa matalawa. Peu mawhifi. Le anga leo le tua. Ia wale nei vai tau. Mo le atoele nganga whaftai lau sunga le toina. Ia wale ngā luenga whita. Tunga iai lau sunga le toina le nei asu. I linge le tua whamrianga teli. Tino e mese le nganga ma le ngā luenga whenga iai. E le whaingo fie. Sua e upo le ola. Ia wala na whanau. Le lafu mā moe. Ia tausia le nei vai tau. Anga le tua. Ia o lua matua. Nai forfolanga. Ia tausanga atu le awa male. I ngā tawai e fionga I tia kono. Na mian tātou fontanga nei pe mai ale sauninga. Ia wafu fuanga le nei vai asu. Te le piso le tātou e kalesia. Ia mnisio mta upu fitana noina le tātou maftanga. Ia wafoi le sa avringa. Ngā manuia le tātou maftanga le nei tausanga. Anga leile tua. Tātou matua. Ia o maua, ia wan walau pa ia le tua. Ia tina foi le afianga. Anga leile tua ia whama whanwhana. Pa ia ainga e mese o lua matua. Ia manu matua ioli. E nupele. Ia ile anga leo le tua nei vai tau le whaingo fie. Ia e mese foi nisi o tātou tau ainga. Whionga te akono. Ia maua foi tala le whaingo fie. E ialo ma whanau. Ia ile nganga o le li.
ia ua nei vai tau le whaingofie. Manuia le tātou nu. Manuia le nei vai aso. Ia la whengai ai ma whontanga ma tanga luenga. Ia e mese o tātou tinama te mama tua whengai ma tala vai. Ia iei le FILEMU o le tua le nei aso. Whaftai. Nā wā te atu se leo o le sunga le tai te akono. Ia
Inga lotu. Sule sunga toina me se fo il tu toina. Malo lau whaingaruenga me se ia o maunga tele se pa ia maunga iti el tātou ngaruenga. I tō lima foa. I tō au masui. Lea fo i sa whaalongoina. Lea i o le tūlanga lea e maasani ai Samoa. Lona lima maafola mana na whaita ulanga a wale atua mana na ngaruenga. Lea i se manuia i nei. Ana mato talo to tuli le atua. Ia whaapea na lingi atu whaaminianga. Ia i auto mauto lawa. Ai ia maualunga i PESE vi inga o le atua. E whaingatā fōi. Ona tula i atu. Ia noa ma se leo fōi. I le nei tai au. Mai upu sa whaimata i ala i le nei asu. O le FILEMU mai le atua e te mawhai ai. Le whaingatā ma le sosa wā nei laulang. Tali tonu, FILEMU a le atua na inga nei. E maua i le whale nei. E maua e ala mai ilo na auna le sunga toina. E maua mai au ta māma au tina i Etena. Tātou tu ia i le tua. Fua i mai le malosi. Ia a wā fōi le whaingatā. O le nei fōi vai tāu o tātou po oai. E nganga whawhtai lea. Lau sunga toina ma le whatua toina. Me se le mamalu o le tātou nu lotu. E ui ai na tātou le whasoa. Le ai le olo o langona pea. Le tau nofo te talo. Ia a wā fōi nei ai. O se leo lea. Tu sai fōi man nei aso. Nai folfolanga. Mo tātou e kālesia, o le aso lulu, ia e leile tātou poto mai i le afiafi, lea wa talosanga mai le sunga te fono, fia mau se mawhtanga e le i o atu i le tulanga o le tātou fongo o le mtanga luenga. O le fono o le mtanga luenga a mata le aso faleile, ia o na whauma lea le aso tonai. Whauma lea le aso tonai, ia na woto silfia tu langa pe o taloina foi le kalesia ia o le asfalele la fe ngai ai mal maftanga tina mal o foi PESE o le astonai ia o le tu mai le kalesia o walo na tausinga a mai ale fono tato mtanga luenga ia o le asasa lava lea ia tato foi me falongo tato sauni ia a wa foi le tofi o le tanga luenga ia o le tofi le tato e kalesia ia o le faife aulea le sunga whawhengainga ia hing le o kausia le kalesia Harbour City ia le o kausia e faife aulea o hing i Harbour City o le kako kofi lea malo le kako e kalesia ia a kongo o le aka kongo saungi, ka penga mai lava ko ngā i ka ngaka lava ia a wā leo wha mamoe, ia ka ngange fōi, kulanga masangi o le kako ka launga. Ia le kako ka launga. E ui ai ngā whainga kāmar ke lea ma le hanga ngoa i fōi o kulanga, o le kako ngā luenga ngi fōi vai kau, ia kako ke le vai vai ai. Kako ke le vai vai ai, kako lima whakasi, wha mamoe ma ngā luenga, ia kako makikiwa sanga wale kua malonga luenga ia ma le whaalwalo e kawai ia manguia fo ni ngai aso soifua whaftai le mamalu lau whai PESE a wale wha atuaina le taulanga ta poinga i le tua le nei tai au i la auto ngā luenga nui le anganga whaelo le mamalu la inga ti akono wale whale lea o tau whaiwa lo filima tau te leo tūtamala vai asu te tasi. Whai o le asia o le nuu le kalesia i lona i tū soifua maloloina. Ia e lero li liu foi.
a wā le wha mātungo fia ino le lawa le tua wha aftai tele. Wa sau no atu le ofisa a wā le wha moe moe le nei fo e vai tau. Ia o le aso lulu wha moe mole le o tau ia whasenga ia ti a kono wha au. O tau ia to tolu lewa. Lewa maa le lia ma wha manui aile e ka le sia la atu walo o tau wha moe moe. I le wha wino lo o tau tofi le astona i nei. Fia mawase tātou mawhitanga le afa le lima. So all for the upcoming new deacons, and we're going to be ordained on Saturday. Yeah, meet me here in the office at 5:30. If you face tatu tala no pupu na tatu se ele fale fele ia wale fa moi moi le kale sia pe na fa tulanga ina. O lo a maile le fa talo sanga le lo fa fonga maile wa fionga le tai pese. Ia o lo fia so swali maile pulenga lo fsilingia pe pese tatou le sauninga le astonai ia pe tu fa tasi fa le pulenga. Ia on fai on sai se sau no mai le tai pese ma le ainga lo fai pese on lo fai alofa mai ia e mautino le tele tapenanga lo fenga iai ai a mai fa muli mai lo fai pese fa mautu mai se tau finangalo on fa ai lo ile ile tatu pulenga io e tele ngaluenga tele fatua ingo la fenga i male kale sia le niva yasu au le malu le kale sia pe le uleo le na sau noaina le sunga le whailautusi. Ia tātu mawhaia me uma. O le tele le nao le tele foi leo le alofa ma le whasoa le tua. E le i tu vale mai e tō whinga ma le wha moe moe i o tō ao mo tātu lima. E na tu mai a ma le mauti noa tātu mawhaia. E le mawhaia la pe na whamaisa ka alia si tā manusi. E tā sa ili fsoswani i le tua whamai i seia o e whatatali. Mai e whaafouina le tua le tātu malosi. Tātu sa ili matuli vai le tua ana. Ngā lue mai, maua le tō whaama le whautautanga i au tauta mao le nu. A wā le a whaafenga iai ma le tātu matanga luenga. Pa wā leo se fono le a lima pulenga. E le itupu mo le melea. I le tala whaavae mai le a matanga o le matanga luenga California i saute. E o fo i mātu i lunga. E le iei se me whapea na tupu. E lima pulenga i se matanga luenga. Ia ia whaile nā mavi inga tau i le tua. Whamai lona whona mo mua i le au fia leo le whale lima a le matanga luenga i California saute. O whanua mau malai. Anga le leile tua i le neiva yaso. Whaaftai tele la flafonga pe na whenga iai. O whai o le alofo le sene le taulanga o le mawhaitawina. Ia le tua i te le mativa me ia. Whailo mailo walofa, ai ala mai o whaamanuianga, se i mātu tau mawhai pēr mo lau ngā luenga. We need all hands and feet on board, please, this weekend. Tātou uma ia le ngata o ainga matawhale. Au tātou uma lava o ai ava noa. Ia lo mo mia le tātou e ka le sia le tātou lotolotoi. O mai e tātou ngā lunui whaatasi las whaleile ma las tonai. A wai au ngā uma o tau ma tātou. A wale nei wha moe moe. Ia, ta pena mai le tātou Family Sunday. E le tau fia e tofi tātou, wa lava au whaila na ia ngā ruenga, a e alo pele e tena fo ilona masani, a inga osar, au chaplain ma o tau fui maongo, ia, e ta pena mai pele le tātou wha moe moe le ala lea, ma ai ala sauninga, le a whaina ti akono, a e maua le ava noe le pa ia ma mamalu a inga, le o tau ia wa lautongia, ia wale tātou wha moe moe. O le uti ale vai aso. Te leo na whatu ainga. Ia o le ase ava noe maua. Ia o le a whapenana wha o ngā tatau. Manuia masoi fua maloloina le kalesia. Wa mata mama tina mātutua whaaftai tele. Ma lota apua i whaaftai le nof tatalo. Le lavolo o langi le leia pēr le ngā luenga ma le wha moe moe le Etena Fou. Whaaftai mo ngā luenga i whafo. Ta mao le nuu e o lava nei tina ma whanau. Whaaftai le whaamatango fiaino le whale ma le whanua o le tua. Ia au wale au fianga o le tātou pulenga o lo tātou nofo whaatatali ai. Filo, awa. Awa le titi whaitama lea le kalesia lea. E le na o so walo. A o le whanau le kalesia. O lo o tautinga o le mātou mawhitia lea. Tātou amo whaatasi. Tātou sa ili le tua. O le mātu tatalo,
ia leo e le tua lo utou maftia. I le nei vai tau le whaingofie, le ia to manga me uma, i le wha moe ma le awai o le tua, o le atatu whai o le tatalo. E le uma le tua tala i lo wolofa, se e te utu mai lava le wha moe le mai le mea sa lilo in manatu, ia mamafau whawere tangata wa muta, le eise mea mawai, ai peita i le tua, e le eise si e tau fia lo si tiri ese. E te whaailo, whaali, le ala lewa mātou toa ai. A wae mātou mautinoa, te le tu ulafo ia fo i mātou, ina ia māpepeva o mātou vai. Te tali sa paia i mātou, i lo walofa whaatama, a o lo wanga le lei whaatina. O le a mātou whaia se malolonga. Ia inga luenga tutoe, mafutaina i mātou e lo wanganga, ai o mai alo mana, se i mātou malolo siaia wa whatu aingo le neiva yaso, whaamanuia le aulu sina, ta māmatina mātutu uma, se i o lawa i alo ma whanau, ia tu mauma i mātou ma lau whanau uma le lalolangi, le manuia ma le FILEMU o oile tua le tamā, le alo ma le anganga pa ia. Amene.